hwn 2 dwll chwaral a siafft unwaith eto. A mae gen i 3 peth i wneud tra dwi yma. Un peth ydy i osod y camera yma wrth geg y twnnel. I ddal ar gamera unrhyw beth sydd yn mynd i mewn ac allan. Dyna fo'r camera wedi ei osod yn fan'na. A dipyn bach o hada o'i flaen o. Wi ddim os gwelwch chi, ond mae 'na lythyran wedi naddu i'r graig. Reit yn hanol y llyn. A'r ail beth dwi am wneud ydy honio'n y GoPro i lawr y siafft. Gan obeithio gallu gweld ei waelod o, achos o fan hyn dwi ddim yn gallu gweld llawar. Ac yn drydydd, be dwi am wneud ydy mynd ar hyd y twnnel glyb yma. Achos y tro yma mae gynna i Wellington Salmon Rhaid.
Mae'r dŵr yn mynd yn dyfnach. Na, fedra i ddim mynd llawer pellach achos mae'r twnal i weld yn mynd i lawr ffor acw a'r dŵr yn mynd yn dyfnach. Felly dwi am droi yn ôl. Wn i ddim os ydych chi'n cofio, ond yn waelod y twll yma mae'r suran y coed yn tyfu'n del. A dwi ar y ffordd allan o'r twll 'ma rwan os fedra i ffordd oes i mewn.